Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he polokalama ko eni ʻo e ʻaho ni ʻi he fakakaukau ko eni pe ʻe lava ʻe he ʻOtua ke fakahaofi kitautolu mei he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku tō he funga fonua ko e Kōviti-19 pe ko e coronavirus. ʻE lava ʻe he ʻOtua? Pea ko e Saame ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he tokolahi, Saame 91. Tokua ke taʻofi ʻaki kinautolu mei he hū maluʻi. Pehē tokua nautolu, nau falala pē nautolu kia Sihova, lava pē Sihova maluʻi kinautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku moʻoni pē, ka fanongo ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi lea eni ʻoku maʻu ʻi he Saame ko ia. Ko ia ʻoku nofo ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe he malumalu ʻo Satai. Ko ʻeku lau ē kia Sihova, ko hoku hūfanga ia mo hoku talitauʻanga, ko hoku ʻOtua falalaʻanga. Tā ko e hele ʻa e tuli manu te ne fakahaofi koe mei ai, pea mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. Te ne ʻufiʻufi koe ʻaki hono fulufulu, te ke toe ʻi hono lalo kapakau, ko ʻene fai-moʻoni ko ho pā ia mo fakaue. ʻIkai te ke manavahē ki he nanuʻanga ʻo e pō, pe ki he ngahau ʻoku puna ʻaho. Ki he mahaki ʻoku hāʻele ʻi he taʻehā, ki he fakamate ʻoku tuʻusi hoʻatā. ʻE tō ʻi ho tafaʻaki ʻa e toko afe pea toko mano ʻi ho toʻomataʻu ē, ka ʻe ʻikai ofi kiate koe. Ngata pē te ke sio ʻaki ho mata, ʻo vakai ʻa e totongi ʻa e kau angahala. He ko koe ʻEiki hoku hūfanga, tā kuo ke fili ʻa ʻElioni ko ho nofoʻanga. ʻE ʻikai fepaki mo koe ha kovi, pea ʻikai ofi ha tā ki ho tēniti. Te ne kouna ʻene kau ʻāngelo ʻo telia koe. Te nau tauhi koe ʻi ho hala fuipē. Te nau fatakinima koe ʻa pakia ʻi he maka ʻa ho vaʻe. Ko e laione mo e ngata te ke mala ai, ko e laione fito mo e tānini te ke malamala ki ai. Ko e meʻa ʻe ne tuku kiate au ʻene ʻofa, ko ia ai te u fakahaofi ia, te u ʻai ke ne māʻolunga, koeʻuhi ʻoku ne ʻilo hoku hingoa. Te ne ui kiate au pea te u tali. Te u vete ʻi he mamahi, te u hamusi ia mo fakalāngilangiʻi. Te u ʻai e moʻui fuoloa ke ne topono ai, pea te u tuku ke ne mātaʻi ʻeku fakamoʻui. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Pea ʻoku ngāueʻaki ʻe he tokolahi e Saame ko eni, tokua ʻoku nau falala pē nautolu kia Sihova, koeʻuhi ke nau hū maluʻi kinautolu. Ka ko e, ʻe lava ʻe Sihova ke fakahaofi kitautolu mei he mahaki fakaʻauha ko eni? Ko e tali, ʻio, ʻe lava ʻe Sihova. Talamai ʻe Sihova heni, te ne lava. Fēfē kapau te te puke kita he mahaki? Sai, ko e ʻuluaki meʻa, ʻoku lava pē ʻe he ʻOtua ke fakahaofi kitautolu mei he mahaki fakaʻauha ko eni. Lava pē ke te nofo kita he haʻohaʻonga ʻo e kakai ʻoku puke he mahaki ko eni, ka ʻoku ʻikai ke pihia kita he mahaki ko eni. Lava pē. Ko e lea ko eni naʻe pehē ʻa ʻeku moʻui. Mau puke homau ʻapi ni ka u hao pē au, pea ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku māʻoniʻoni. Ka ʻoku ou tui ʻoku lava ʻe Sihova ke fakahaofi. Pehē pē mo e niʻihi he siasi ʻoku ou tauhi, e niʻihi ē naʻe puke pē honau ngaahi loto fale, nautolu puke honau ngaahi mali, nau nofo fakataha pē, pea naʻe ʻikai ke nau puke nautolu. ʻOku malava ʻe Sihova ke ne fakahaofi kitautolu mei he mahaki fakaʻauha ko eni ʻoku ʻuakai mai. Sai, ko hono ua, naʻa mo haʻate puke he mahaki ko eni, ʻoku kei malava pē ʻe Sihova ke fakangatangata e mafai e mahaki. Sai, ko e fakakaukau foki pē, ko hoku ʻOtua falalaʻanga, te ne fakahaofi koe mei he hele ʻa e tuli manu, te ne fakahaofi koe mei he mahaki fakaʻauha ʻoku ʻuakai mai. ʻE lava ke fakahaofi kitautolu mei he mahaki ke ʻoua te te puke, pea ʻe lava ʻe fakahaofi kitautolu ʻo ka te ka puke he mahaki. ʻA ia kapau ʻe maʻu kita he hele ʻa e tuli manu, maʻu kita he mahaki, ʻoku malava ʻe Sihova ke fakahaofi kita mei ai. Sio, ko e meʻa fakafiefia ʻaupito kiate au e fanongo, niʻihi ko ē naʻe hū maluʻi, tō maʻamaʻa, pea naʻe pehē pē mo e tō e mahaki ko eni he loto fale ko eni ʻo e fāmili ʻoku ou tauhi, tō maʻamaʻa pē. Pea u fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, he malava ʻe he ʻOtua ke fakahaofi kitautolu. Ko hono ʻuhinga ia, ʻe fakahaofi koe mei he mahaki fakaʻauha. ʻIo, te ne lava taʻofi koe ke ʻoua te ke puke he mahaki. ʻIo, ʻe lava pē ke ke puke he mahaki, ka te ne fakahaofi koe mei ai. ʻA ia ko hono ʻuhinga ia. Pea ko hono ua, ʻoku malava pē ʻe he ʻOtua ia ke fakahaofi kitautolu ʻo ne fakangatangata pē mafai e mahaki ko eni. Ko e mahaki ko eni ko e mahaki fakaʻauha ʻaupito pē ia. Ko e niʻihi, ngaahi kaungāmeʻa ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku nau sai mei he mahaki ko eni, naʻe uesia honau maʻamaʻa, ʻoku ʻikai ke nau kei lava ʻo mānava-lelei. Hangē ʻoku hōhō pē mānava hangē ha mahaki hela tapu mo houʻeiki. Pea ʻi he tangataʻeiki ʻe taha ʻoku ou ʻilo, ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo lea lōloa. Ko ʻene lea pē ʻana ia ʻo miniti 5, miniti 6 ʻoku ninimo ē, ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe lava ha ʻea ia ʻo hū ki hono maʻamaʻa, ko e ola ia e puke he mahaki. Ko e mahaki fakaʻauha ʻaupito pē eni. Ko e mahaki fakamate eni. Pea naʻe mate hotau kāinga Tonga, nau malangaʻi honau putu. Ka ko eni, Talamai ʻe he Saame ko eni, ʻoku lava pē ke ke sio koe ki he toʻomataʻu mo e toʻohema, tō e toko afe ho toʻomataʻu, tō e toko mano ho toʻohema. ʻIkai ofi ia kiate koe. Lava pē Sihova ke ne fakangatangata ʻa e mafai ʻo e mahaki ko eni, te ngata hē, ʻikai te ke toe aʻu. Hangē pē ko e meʻa naʻa ne tala kia Siope. Ne tala kia Sētane. Te ke ala pē ki heʻene koloa, ka te ke ala ki heʻene moʻui. Te ke ala pē ki hono kili, ka ʻikai te ke ala ki heʻene moʻui. ʻOku lava pē ʻOtua ke ne fakangatangata. Lava pē ke tau maʻu e mahaki, ka ʻoku ne taʻofi ʻe ia ʻa e mate meiate kimautolu. Ka naʻa mo haʻate mate, ko e meʻa hono tolu ē. Pea kapau te te mate ʻi he mahaki ko eni, ʻoku kei malava ʻe he ʻOtua ke fakahaofi kitautolu? ʻIo. Kei malava lelei pē ʻe he ʻOtua ke fakahaofi kitautolu. Sio ki heʻene talanoa ko e veesi 16 ko ē ʻo e Saame ko eni, ʻoku ne talamai kiate kitautolu, te u ʻai ʻa e moʻui fuoloa ke ne topono ai, pea te u tuku ke ne mātaʻi ʻeku fakamoʻui. ʻOku ʻuhinga ia. ʻE moʻui fuoloa ʻi he fakakaukau ʻa e Fuakava Motuʻa ko e moʻui taʻengata ia ʻi he fakakaukau ko ē ʻoku haʻu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te u ʻai ke ne mātaʻi ʻeku fakamoʻui. Mo e meʻa ko e taimi naʻe tō ai e mahaki ko e Black Death ʻi ʻIulope, senituli 15 pe 14. Naʻe hola e kau toketā ʻo nau ilifia he mahaki. Mahaki ko e mahaki fakaʻauha, mahaki hangē pē ko e mahaki ko eni. Ko e mafatua naʻe tala ʻaki te puke he mahaki ko eni. Naʻe hola e kau toketā ia mei he kolo, ka naʻe nofo e kau Kalisitiane ia ʻo tauhi e kau mahaki. Ko e hā? Ko e ʻamanaki hēvani e Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke ilifia e Kalisitiane he mahaki. ʻE nofo e Kalisitiane ʻo tauhi, pea ʻoku ou tui au hangē pē ko koe kapau ke nofo ʻi ʻapi, nau puke he mahaki, te ke hola koe ki he hōtele ʻo nofo ai, te ke hola koe ki ha feituʻu ko ē ʻoku ilifia he mahaki, te ke nofo pē koe he ʻapi ko ē ʻoku nau puke, ʻo ke hanga ʻo fai ʻenau meʻakai, tauhi kinautolu he mahaki ko eni. Ko e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke tau ilifia kitautolu. Tau ʻilo tautolu naʻa mo e mate, ʻoku malava hotau ʻOtua ke fakahaofi kitautolu mei ai. Ko e Saame foki ko eni naʻe lea ʻaki ʻe Sētane kia Sīsū. Ko e naʻe ʻilo ʻe Sētane, ko e Saame ko eni, ʻoku ʻuhinga ia kia Sīsū. He ko e Saame kotoa pē mo e Tohi Tapu, ʻoku totonu ke ʻuluaki fakaʻuhingaʻi ke ʻuhinga kia Sīsū. Ko e ʻuhinga ia ʻo e Tohi Tapu. ʻE pehē ange ʻe Sētane ki ai, kapau ʻe te ke hopo mei he tuʻunga, mei he tumuʻaki e temipale, ʻe fataki nima koe ʻe he kau ʻāngelo. Pea ko hono moʻoni, ʻoku tau ʻilo ʻia Sīsū e falalaʻanga e Saame ko eni. Ko e meʻa ʻi he fakahaofi ʻo Sīsū mei he pekia, fakatoetuʻu ʻo Sīsū, tau ʻilo ai. Tā ʻoku malava hotau ʻOtua ke fakatoetuʻu kitautolu mei he mate. Talamai ʻe he folofola ʻa Sīsū, ko e ʻOtua ia ʻo e moʻui. Lolotonga ʻoku tākoto ʻa ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope honau ngaahi fonualoto, ʻoku nau māʻuʻui kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku nau moʻui. ʻE tuku hotau sino ʻo tō ki fonualoto, ka te tau moʻui ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻo feohi mo e ʻEiki ai. Pea ka toe hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe toki fokotuʻu leva, fakatoetuʻu hotau sino, ke fakafetaulaki mo hotau sino fakalaumālie, koeʻuhi ke tau moʻui ʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he fakatupu foʻou. ʻA ia, naʻa mo e mate, ʻoku kei malava pē ʻe he ʻOtua ia ke fakahaofi kitautolu mei ai ʻi he mahaki ko eni. ʻE Tamai, ʻoku mau loto kole kiate koe, ke pehē muʻa hoʻo tauhi kimautolu he lolotonga tō e mahaki ko eni. Mau ka puke, mau tui ʻoku ke lava fakahaofi kimautolu. Mau tui ʻoku ke lava pē fakahaofi kimautolu ke ʻoua te mau puke. Ka naʻa mo haʻamau mate, mau tui ʻoku ke lava pē ke fakahaofi kimautolu mei haʻamau mate, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.